IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning and please come here. Idol Dennis, Yes, Idol Lawrence. go ahead. Iti drug bypass operation ti may sa lalaki manipo iti barangay 40 balatong iti Sirat Tilawag ti 20 years old nga residente iti natiling pasangan naglako iti may pangorot nga Cebu ito hindi nagpumarang buyer iti droga akameng iti PNP. May isang presisye iti may pangorot maglatang di pulis nga adaan iti kadagsang 0.9 grams babayan iti niwala katang drug bypass operation. Nakataray iti suspect iti tiliwan kim magandag at nagturong iti umbantay nga baset iti barangay 40 Balatong Lawag City nga intukot na pay dati may isang pidaso iti 1,000 peso bill nga usahar nga bypass money agraman ito pagkapidaso iti budol money ken dati folded 5 carton unaglaon iti may isang pakete iti Cebu na alamat lang kingkuha na diti ebidensya Idol Lawrence at Gapuna nga ni white inventaryo iti mismon nga kwerpo ti pulisya iti Sirat Tilawag kasang pagiramanan diti opisyalis ng barangay 11 iti Sirat Tilawag iti panakapagit iti Department of Justice iti Sirat iti Lawaga naman umabot iti 0.9 grams iti nakuntuskaking kuana nga daan ti market value nga 6,120 pesos iti agda market manalimanan ti panaki pinreklamo nga RA 9165 kontra kuana gabot ni pangorot minapanaglaco iti droga. Damag ka lang manipod na mismo di PNP Lawag City. Idol Dennis Alicio, Tatak, IFM.